Flac. Ce fâstu? Ah, Gasparin, sêstu tu? Durmivitu? No, no, mi jeri pierdût vie un moment. Ma e alore cemût isal? Gasparin, sta cuiet. Al è dut normâl. Oh, normâl. Mancul mâl. No, parcè che tu mi âs fat chê telefonade li, che mi à metût un pôc in agitazion, no? Parcè? Parcè che tu mi âs dit che tu âs puartade di corse in ospedâl. E par fuarce, a rot lis aghis. Oh Signôr! A rot lis aghis! Eh sì. Grande, li che al voleve fâmi la multe. E i ai dit: no pues fâmi la multe, che la femine che e sta par ca, cioè, no je la mê femine, i ai dit, e je la femine di don Baldasso. Ma sêstu scem? Tal sens che e vîf ta la tô parochie, i ai dit. No, sì, ma non sappiamo chi è il padre, eh. Capisce? Prestimi la banche. La banche, sì, la banche. Buine banche, eh. Banche, sì. La BCC di Basiliade. E la pensa così. Cafè! E lui? No rive a stâ cuiet. E si agite. Ma... Cafè?